Ulian ada anak cerik mapalalian korék api warung di Désa Sulangai Petang, Badung, dugas Kamis 23 Séptémber puun. Ajaka tetelu kena luka bakar. Kasi Humas Polrés Badung, Iptu Ketut Sudana nyelasang, awalné sawatara jam 9.30, Wayan Yogi Artawan sedeng nuruang bénsin ka botol lakar kaadep. Sing sangka-sangka, panakné ané mara maumur 5 tiban, madan Kadék Yudika ngidupang korék. Jeg pasti suba sandera bénsiné. Ajaka dadua masih sander api, sampé panak pertamané ané madan Gedé Yudik masih kasander api. Ni Madé Suciani ané ngelah warung di sampingné langsung makuuk ngidih tulung. Kramané langsung teka nulungin nyiam apiné, sambil ngantiang mobil pemadam kebakarané teka. Apiné mara mati disubané mobil pemadam kebakarané teka. Ulian kejadiané ento, patpat warungé puun. Ruginé nganti 150 juta rupiah. Korban ané matatu kaajak maubat ka Rumah Sakit Mangusada Kapal. Tim Bali Express ngelaporang.